ਯੰਗਰ ਪੀਪਲ ਨਈ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪਾਲਿਸੀਜ਼ ਪਿਛਲੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਿੱਚ ਸਨ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਡੈਮੇਜ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਵਾਪਸ ਨਾ ਜਾਈਏ। ਨੋਟ ਲੀਕ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਓਕੇ, ਨੋਟ ਲੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਇਆ, ਐਵਰੀ ਨਿਊਜ਼ਪੇਪਰ ਕੈਰੀਡ ਐਕਸਟ੍ਰੈਕਟਸ, ਦੈਨ ਪੀਪਲ ਕਮੈਂਟਡ ਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਈ ਕਿ while some people opposed it, many people supported it. Youth faces a more challenging time, no question about it. The world is changing, so their jobs might change. Ji. Suddenly, you may find that this job is now automated. Even if you have the basic training, should work hard to improve their skills. Right. देखो आजकल की हो रहा है कि टेक्नोलॉजी इन्नी चेंज, इन्ना फास्ट चेंज हो रहा है जी, इट्स वेरी डिफरेंट फ्रॉम 30 years ago. ਅੱਜ ਦਰਸ਼ਕੋ ਅਸੀਂ ਸਰਦਾਰ ਮੋਂਟੇਕ ਸਿੰਘ ਆਹਲੂਵਾਲੀਆ ਜੀ ਦੀ ਇੱਕ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਅੰਦਰ ਹੈਗਾ ਬੈਕਸਟੇਜ ਤੇ ਇਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਪਾਠਕ ਨੇ ਉਹਦਾ ਮੰਚ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਤੋਂ। ਤੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸਮਾਂ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੇ ਸਰਦਾਰ ਮੋਂਟੇਕ ਸਿੰਘ ਆਹਲੂਵਾਲੀਆ ਜੀ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਨੇ, ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਸਾਰੇ ਬੁੱਧੀਜੀਵੀਆਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਰਿਫਾਰਮਸ ਕੀਤੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਇਕਨੋਮੀ ਅਤੇ ਇਕਨੋਮਿਕ ਪੋਲਿਸੀ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਨੇ ਤਰੱਕੀ ਕੀਤੀ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂਸ਼ਨ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਛ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਵਾਂਗੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਮੇਰਾ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਹਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ ਵੀ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਵੀ ਮੰਚ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਬੈਕਸਟੇਜ ਵਾਟ ਹੈਜ਼ ਹੈਪਨਡ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਵੇਂ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੇਰਾ ਆਈਡੀਆ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਚੇਂਜਸ ਆਈਆਂ ਹਨ ਨਾ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ, ਇਹਨੂੰ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦ ਹੋਈ ਸੀ ਇਸਦਾ ਬੜਾ ਇਫੈਕਟ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸੀ। ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਯੰਗਰ ਪੀਪਲ, ਨਈ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪਾਲਿਸੀਜ਼ ਪਿਛਲੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਿੱਚ ਸਨ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਡੈਮੇਜ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਵਾਪਸ ਨਾ ਜਾਈਏ। ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਆਈਡੀਆ ਸੀ ਕਿ ਸਟੋਰੀ ਲਿਖਣੀ, ਨਾਟ ਮੇਰੀ ਸਟੋਰੀ ਬਟ ਦ ਸਟੋਰੀ ਆਫ ਇੰਡੀਆਜ਼ ਰਿਫਾਰਮਸ, ਮਤਲਬ ਕੌਣ ਲੋਕ, ਕਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸੀ ਜੇ ਇਨਵੋਲਵ ਸੀ, different people ने किस वक्त की contribution की थी। So it's really a story about India's reforms. Of course मैं story teller हाँ और मेरी good fortune है कि मैं इस विच काफ़ी involved रहा सी even before I got involved with Dr. Manmohan Singh. So that is what the story is about. ਅੱਛਾ, ਫਿਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਰਿਫਾਰਮਸ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰਡਲਸ ਆਈਆਂ, ਚੈਲੰਜਸ ਆਏ, ਉਹ ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਰਹੇ? ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੈ ਕਿ ਜਦ ਰਿਫਾਰਮਸ ਕਰੋ ਨਾ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੇਂਜ ਕਰਨੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਅਤੇ ਉਸਦੇ ਬੈਨੀਫਿਟ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਨਹੀਂ ਦਿਖਦੇ। ਓਕੇ, ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਟਰਸਟ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਜੋ ਬੰਦੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਉਹ ਕੁਝ ਸਮਝਦੇ ਹਨ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 3-4 ਸਾਲ ਦੇ ਦਿਓ, ਫਿਰ ਦੇਖੋ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲੇਗਾ। ਅਤੇ ਇਹ ਰਿਫਾਰਮਸ 1991 ਵਿੱਚ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ ਡਾਕਟਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਨੇ ਅੰਡਰ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨਰਸਿਮਹਾ ਰਾਓ। लेकिन उस वक़्त ना क्राइसिस सी, मतलब कोई भी नहीं कह सकता सी कि भाई रिफॉर्म ना करो क्योंकि इकोनॉमी वॉज इन अ मैस। साड़ी जी फॉरेन एक्सचेंज है खाली 2 या 3 हफ्ते दी इंपोर्ट्स नू कवर कर सकदियां सन। अच्छा जी, हाँ, इतनी लो हो गई सी। नॉर्मली 3 या 4 महीने दी इंपोर्ट्स कवर चाहिए होंदी है, बिल्कुल घट गई सी। ओके, तो लोगों को पता सी कि अगर कुछ ना करिए तो देयर विल बी अ डिज़ास्टर। ओके, तो एनवायरनमेंट इस तरह दी सी कि प्राइम मिनिस्टर और फाइनेंस मिनिस्टर लोगों को कह सकते सी कि देखो भाई क्राइसिस हो गया है, हुण कुछ मुसीबत आएगी, कुछ टफ डिसीजन असी लेंगे, टाइम दे दो, 2-3 साल बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। ओके, तो यह बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो ਇਹ ਫਾਇਦਾ ਸੀ ਕਿ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਪੁਆਇੰਟ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ
क्राइसिस 1991 ਦਾ ਸੀ 1993 ਤੱਕ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਜੀ तो ਇਹ ਵਿਜ਼ਡਮ ਸੀ ਕਿ ਭਈ ਯੂਜ਼ ਦਿਸ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਟੂ ਡੂ ਡੀਪਰ ਰਿਫਾਰਮਸ ਜੀ ਅਗਰ ਸਰਕਾਰ ਉਸ ਵਕਤ ਖਾਲੀ ਸਮਝਦੀ ਕਿ ਭਈ ਕ੍ਰਾइसिस है क्राइसिस ਨੂੰ ਹੈਂਡਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ जब क्राइसिस ख़त्म हो जाएगी फिर कोई रिफॉर्म की ज़रूरत नहीं तो फिर 93 के बाद कुछ नहीं होना सी जी जी डॉक्टर मनमोहन सिंह की विजडम नरसिम्हा राव की विजडम सारे सिस्टम ने रिकगनाइज किया कि भाई क्राइसिस नूं ते कंट्रोल करना है लेकिन इस क्राइसिस नूं असी अपॉर्चुनिटी बनाई है अब एक्चुअली चाइनीज़ इडियोग्राम्स विच जैसे लिखते हैं ना क्राइसिस exactly the same thing is for opportunities. अच्छा जी. Crisis means opportunity, okay? अच्छा. So I think Dr. Singh used that opportunity and that was very, very crucial. Of course, not everybody agreed at that time. But I think we were able to persuade people, but most importantly, after 3-4 years, it became clear that the economy is doing well. Wow. Someday, I mean, hypothetically, अगर आप तुसी सोचो कि रिफॉर्म के 2 साल बाद अगर कुछ होर एक्सटर्नल शॉक आ जाती तो इकोनॉमी बैठ जाती then people would have lost faith in the reform. So there's a bit of luck. बिल्कुल we were lucky. It worked well. ਮਤਲਬ ਲੱਕੀ ਵੀ ਸੀ ਨਾਲ ਸਿਆਣੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਅੰਦਰ ਚੀਜ਼ ਸੀ ਤਾਂ ਮਿਹਨਤ ਤੇ ਲੱਕ ਦਾ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਰਿਹਾ ਬਈ ਇਟ ਆਲ ਵੈਂਟ as per plan and then ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਸੀਗਾ ਵੀ ਸਿਰਫ 2 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫੋਰਨ ਐਕਸਚੇਂਜ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਉਹ ਕਵਰ ਜਿਹੜਾ ਵਾਪਸ ਵਧਿਆ ਸੋ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਅੱਜ ਦੀ ਤਰੀਕ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੇ ਇਕਨੋਮਿਕ ਚੈਲੰਜਸ ਨੇ ਜੋ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਫੇਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਡੀਵੈਲਿਊਏਸ਼ਨ ਆਫ ਰੁਪੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ 86-85 ਰੁਪੀਜ਼ equals to $1 ਸੋ ਇਹ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਵਾਪਸ ਇੱਕ ਮਾਹੌਲ ਬਣੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਅਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਉਸ ਪਾਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਜਾਂ there are further reforms which ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਾ devaluation ਨੂੰ crisis ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਅੱਛਾ ਜੀ because ਦੇਖੋ today Donald Trump ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ dollar is overvalued that is why I have a deficit he wants to devalue the dollar अच्छा अच्छा so this notion कि devaluation is bad ਇਹ गलत है actually what is correct is कि अगर economy strong हो जाती है exports बढ़ जाते हैं इन्नी imports नहीं चाहिए होंदियां जी domestic economy competitive है ते you don't need that many dollars ठीक है जी इस strength the consequence which अगर rupee strengthen हो जाता है तो that is a case where strong currency is reflecting a strong economy. लेकिन अगर economy weak है, then currency depreciate करती है. That is better to let the weakness be reflected in the currency rather than keep the currency artificially strong. Okay. If you keep the currency artificially strong when the economy is weak, you weaken the economy further. I don't regard the fact that the rupee has depreciated in recent months as a weakness. It's actually strengthening the economy because we are recognized. No, in the old days, before 1973 or something, people used to believe in fixed exchange rates. Okay. Since then, around the world, exchange rates are flexible. So they are market determined. If market makes the exchange rate a little more flexible, that's fine. Let it depreciate. It's better. So ਜੋ ਮੈਂ ਸਮਝਿਆ ਹੈ ਵੀ ਜੇ ਕਰੰਸੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਡੈਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਐਟ ਦ ਸੇਮ ਟਾਈਮ ਇਕਨੋਮੀ ਇੰਟਰਨਲੀ ਵੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਇੱਕ ਖੋਖਲਾਪਨ ਜਿਹਾ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਓਵਰਆਲ ਫਿਊਚਰ ਤੇ ਜੋ ਇੰਪੈਕਟ ਹੈਗਾ ਉਹ ਉਸ ਤੋਂ ਬੈਟਰ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਜਿਹੜੀ ਕਰੰਸੀ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਹੈ ਉਹ ਡੀਵੈਲਿਊ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਉਹ ਐਬਸੋਲੂਟਲੀ ਕਰੈਕਟ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਰਿਫਾਰਮਸ ਕੀਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਿਆ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਨੈਚੁਰਲੀ ਇਹਦੀ ਐਕਸੈਪਟੈਂਸ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਖਾਸ ਕਰ ਜਿਹੜਾ ਲੈਫਟਿਸਟ ਨੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਕੈਪੀਟਲਿਜ਼ਮ ਨੂੰ ਲਿਬਰਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਅਪੋਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਧੜਿਆਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਸਮਝਾਇਆ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਕਨਵਿੰਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਬਈ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵਾਟ ਵੀ ਨੀਡ
ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਸੀਗਾ ਬਟ ਐਟ ਦ ਸੇਮ ਟਾਈਮ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਥਾਟ ਹੈਗਾ ਜਿਸ ਨਾਲ ਉਹ ਕਮਿਟਡ ਨੇ, ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸਟਰੈਂਥ ਜਾਂ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਤਾਕਤ ਹੈ ਉਹ ਇਸੇ 'ਚ ਹੀ ਪਈ ਹੈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜੀ ਇਹ ਰੋਕਣਾ ਹੈਗਾ, ਲਿਬਰਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੋਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਸਿੰਪਲ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਜੀ ਜੀ ਜੀ। ਲੇਕਿਨ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪੱਕਾ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ there is no alternative to full discussion। ਜੀ। ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਵਿਊ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ। ਲੇਕਿਨ ਫॉर एग्जांपल ਜਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਰਿਫਾਰਮਸ ਤੇ ਸਟ੍ਰੇਟ ਅਵੇ लेफ्ट ग्रुप इकोनॉमिस्ट कलकत्ता बेस्ड उन्होंने एक वर्किंग पेपर निकालिया। अच्छा। ये ऐसे बिल्कुल डिसग्रेसफुल है, इट विल बी वेरी बैड। तो व्हाट डिड मनमोहन सिंह डू? उन्होंने ना 4 बंदियां नू चूज किया, IG पटेल, R नरसिम्हम, मल्होत्रा, RN मल्होत्रा ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸੀ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਹਾਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਹਾਂ ਪੀ ਅੰਧਾਰ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਪੇਪਰ ਨੂੰ ਕਾਊਂਟਰ ਕਰੋ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਕਰਾਂਗੇ ਲੇਕਿਨ ਪਬਲਿਕ ਸਾਈਡ ਸੇ ਵੀ ਕੁਝ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। So these people wrote a short paper saying that reforms are absolutely the right thing, and that also got covered in the newspapers. So newspapers which मतलब इस तरह ਦੀ atmosphere create ਕੀਤੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਕ੍ਰਿਟਿਸਾਈਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਉਹ ਖਾਲੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਡਿਫੈਂਡ ਕਰ ਰਹੀ, ਦੂਸਰੇ ਇੰਟੈਲੈਕਚੁਅਲਸ ਵੀ ਹਨ ਜੋ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਨ ਕਿ ਠੀਕ ਹੈ। ਓਕੇ, ਸੋ ਦ ਸਟਾਰਟ ਆਫ ਅ ਡਿਬੇਟ। ਫਿਰ ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਹਿਮਸੈਲਫ being a very skilled economist and probably the first finance minister who was a professional economist, ਕਈ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ speeches ਵਿੱਚ, press conferences ਵਿੱਚ explain ਕੀਤਾ ਕਿ ਬਈ ਕਿਉਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ। and I think it worked well and ਲੋਕਾਂ ਨੇ appreciate ਵੀ ਕੀਤਾ। ਜੀ ਜੀ ਜੀ। ਸੋ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਯੂਥ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲੀ ਲੋਕੀ ਆਪਣੇ ਏਜੰਡੇ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਨ ਲਈ ਕਈ ਕੁਛ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਲੋਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ। ਸੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਬਈ ਜੇ ਸਾਡੇ ਐਕਸਪੋਰਟਸ ਵਧਣ, ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਕੰਟਰੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫੋਰਨ ਐਕਸਚੇਂਜ ਆਵੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਫਾਲਤੂ ਇੰਪੋਰਟ ਨਾ ਕਰੀਏ ਤੇ ਕੰਟਰੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਕੋਨਮੀ ਹੈ ਉਹ ਸਟਰੋਂਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਟਰੈਂਥਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਦੀ ਤਰੀਕ ਦਾ ਜੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਹੋਰ ਸਸਟੇਨੇਬਲ ਬਣਨਾ ਹੋਵੇ, ਹੋਰ ਇਨਕਲੂਸਿਵ ਗਰੋਥ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਯੂਥ ਹੈ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਫੀਲਡਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸਪੋਰਟ ਹੈ ਉਹ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਅੱਛਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਇਨ ਕੰਪੈਰੀਜ਼ਨ ਵਿਦ ਅਦਰ ਫੀਲਡਸ ਜੋ ਉਹ ਇੰਨੇ ਅੱਛੇ ਸਾਡੇ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਦੇਖੋ ਇਕੋਨਮੀ ਕਾਫੀ ਵੱਡੀ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਡਾਈਵਰਸੀਫਾਈਡ ਵੀ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਇੰਡੀਆ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਐਨ ਇਕੋਨਮੀ ਕਿ ਇੱਕ ਜਾਂ ਦੋ ਚੀਜ਼ ਅਸੀਂ ਐਕਸਪੋਰਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਦੇਰ ਇਜ਼ ਅ ਵਾਈਡ ਰੇਂਜ। ਹਾਈ ਐਂਡ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਫॉर एग्जांपल ਹਾਈ ਐਂਡ ਸਰਵਿਸਿਜ਼। ਆਈ ਮੀਨ ਇਨ ਬੰਗਲੌਰ top 1000 firms in the world, they have set up what they call global capability centers. Achha ji. They're doing research, developing their own product, but they're doing it in Bangalore. Okay, that provides jobs for skilled people. Ji. So you get very, very high skilled people, let's say in the West, giving a broad direction, and a bit lower level but very skilled people implementing those. All that is being done in Bangalore. Okay. Ji. Similarly, on exports, lots of exports that are possible. हो रहे हैं, ज़्यादा होने चाहिए इनमें। मेरा व्यू है कि ਅਸੀਂ पूरी साड़ी पोटेंशियल एक्सपोर्ट दी नहीं यूटिलाइज कर रहे हैं, लेकिन जो भी कर रहे हैं that is leading to more employment. Manufacturing growth India which अगर होएगी ज़्यादा, that will create employment. Most important though is कि employment एवं नहीं create होंदी। हाई क्वालिटी एक्सपोर्ट स्किल्स वास्ते थोड़ी स्किल डेवलपमेंट भी चाहिए। So we need to improve our own human capital. All this taken together, along with favorable policies and a dynamic private sector which looks at what is possible, all of this will create opportunities for Indian youth. ਵਾਓ। ਸੋ ਓਵਰਨਾਈਟ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਬਈ ਇਹ ਓਵਰਨਾਈਟ ਦਾ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਐਕਸਪੋਰਟ ਸ਼ੂਟ ਅਪ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਸਕਿੱਲ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ
ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਹੋਵੇ Absolutely. ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹਿਊਮਨ ਕੈਪੀਟਲ ਹੈ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਬੈਟਰ ਹੋਏਗੀ ਤੇ ਨੈਚੁਰਲੀ ਵੀ ਵਿਲ ਬੀ ਏਬਲ ਟੂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੰਟੈਂਟ ਔਰ ਥਿੰਗਸ ਵਿਚ ਕੈਨ ਬੀ ਐਕਸਪੋਰਟਡ। ਸੋ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਚੀਜ਼, ਇੱਕ ਮਸਲਾ ਆਇਆ ਸੀ ਪਿੱਛੇ, ਇੱਕ ਇਨਫੋਸਿਸ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਮਾਲਕ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਈ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ 72 ਘੰਟੇ, ਸੋ ਕੁਆਂਟੀਟੀ ਵਰਸਸ ਕੁਆਲਿਟੀ, ਤਾਂ ਆ 72 ਘੰਟੇ ਹਫਤੇ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਇਸ ਮਸਲੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਗੁੱਡ ਫਰੈਂਡ ਨਾਰਾਇਣ ਮੂਰਤੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਬਈ ਤੁਹਾਡਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਐਕਚੁਅਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ 70 ਆਵਰ ਵਰਕ ਵੀਕ ਵਰਕ ਡੇ ਬਣਾਓ, 70 ਆਵਰ ਵਰਕ ਵੀਕ ਬਣਾਓ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਈਡੀਆ ਸੀ ਕਿ ਦੇਖੋ, ਵੀ ਮਸਟ ਵਰਕ ਹਾਰਡ। The idea that we have now got there, everything now, it must come to us, this is wrong. We should go into things realizing that life is tough. However good you may be, you must be dedicated, you must work hard. You know, these are old values. Narayan Murthy grew up with these values. जी जी, You know, his father was a school teacher and he's now a multi-billionaire. So he made this remark. The trouble is, many people, they said, dekho, he wants to cut down labor rights and so on. That was not his intention. so one of the basic intentions is meant ਕੀਤੀ not so much 70 hours. It is, you must have a productivity enhancing approach. You must take pride in the fact that you can do well. Not कि भाई मेरी degree है, तुसी मैंने job दो, मैं आ जाऊँगा, whatever I'm in the office, that's okay. That's not right. You have a degree, but everybody, even if you have the basic training, should work hard to improve their skills. Right. देखो आजकल की हो रहा है कि technology इतना fast change हो रहा है. जी, It's very different from 30 years ago. जी, I mean, अगर तुसी पूछो कि भाई from the date that the first television appeared, how long did it take for 100 million people who have televisions? It was probably 2 decades. जी जी, Now, when ChatGPT appeared, how long did it take for 500 million people to have access to ChatGPT? It's 2 weeks. 2 weeks, right. So things are changing very fast. Now, when things change very fast, youth has to realize that they are growing up in a world of rapidly changing technology and they must constantly improve their own skills. ते उना वास्ते फायदा भी है, क्योंकि देखो जब टेक्नोलॉजी नहीं चेंज करती तो एक्सपीरियंस की बहुत वैल्यू होती है जी। यू नो, अगर टेक्नोलॉजी फिक्स्ड है, नो डिफरेंट जो 20 साल पहले सी और हुन है, अगर वो टेक्नोलॉजी सेम, तो ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਇੱਕ ਦੀ 10 ਸਾਲ ਦੀ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ, ਇੱਕ ਦੀ 1 ਸਾਲ ਦੀ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ, the first fellow will look better. जी जी, He has learned something. But when technology is changing so fast, the fellow with 1 year experience is preferred. जी जी, Because the 10-year experience is locked into old ways of thinking. ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ, ਉਹ ਨਾਲੇ ਉਹ ਫਿਰ ਉਹ ਪੱਕਾ ਹੋ ਗਿਆ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ। देखो, मैं fully understand नहीं करता मेरी जो सेल फोन है, एप्पल फोन, जी मेरा जो grandson है ना, 14 years old, he understands it better. जी जी जी, So I always ask him कि भाई, how do I do this? And he says, Dada, this is what you should do. So I think youth faces a more challenging time, no question about it. The world is changing, so their jobs might change. जी Suddenly, you may find कि भाई, this job is now automated. जी, You don't need to do it. जी जी, But equally, they can learn. You know, you now have techniques of learning जी where it isn't the case that, oh, I didn't study this in my BA, so how can I do it? You can learn anytime. And people will have to go back to university for short courses, refresher courses, 6-month courses, that kind of thing. right right. So these are new challenges that and I think what Narayan Murthy meant was that youth should not think that life is a bed of roses. कि भी अब मैंने डिग्री मिल गई है from IIT, now I must just buy a car, buy a house on loan and enjoy myself. Now I'm not entitled to everything just because of the degree. Yes. And I have to show up the Exactly. results and I have to deliver every day. So I think he's got a very bad press for this reason. I think he knows that. But frankly, I mean, he's a fine person. But जो उन्होंने real meaning सी, वो भी बड़ा important है.
जी but ये जो criticism हो रही है ना, they have lost the real meaning. I mean, this is the trouble. If you have a very famous person, you can criticize him. Everybody is interested in the criticism. Right. They're not looking at. ਕ੍ਰਿਟਿਸਿਜ਼ਮ ਇਜ਼ ਮੋਰ ਸੈਲੇਬਲ ਟੁਡੇ, ਇਹ ਨਾ ਵਿਕਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਲੋਕੀ ਉਹਨੂੰ ਇੰਟਰਸਟ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ, ਤਾਂ ਉਹ TRP ਵੀ ਸ਼ੂਟ ਅਪ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਚਲੋ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ। ਸੋ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਤੇ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦੇ, ਦ ਬੈਕ ਸਟੇਜ, ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਤੇ ਜੋ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਬਦਲਾਅ ਆਏ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਵੀ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਤੁਸੀਂ ਖਰੀਦੋ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਿਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਦਿਲਚਸਪ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਣਗੀਆਂ। ਇੱਕ ਸਟੋਰੀ ਇਹ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਲਾਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਪੋਡਕਾਸਟ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲਵਾਂਗੇ। ਮੋਂਟੇਕ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਇੱਕ ਸਟੋਰੀ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਦੇ ਬੜੇ ਕਰੀਬ ਹੋਵੇ, ਜੋ ਇਹਦੇ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ ਔਰ ਜੋ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਰਨਾਦਾਇਕ ਹੋਵੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਖਰੀਦ ਕੇ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹਨ ਤੇ ਸਾਰੀ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਦੀ ਲਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਸਕਣ। ਐਕਚੁਅਲੀ ਅਗਰ ਇੱਕ ਕੋਈ ਸਟੋਰੀ ਪਿਕ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਪਿਕ ਕਰਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਇਸ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਸਦਾ। ਮੈਂ ਮਲੇਸ਼ੀਆ ਗਿਆ ਸੀ 1973 1973। VP ਸਿੰਘ ਉਸ ਵਕਤ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸੀ ਜੀ, ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਫਿਸ ਵਿੱਚ ਸੀ। ਐਕਚੁਅਲੀ ਦੇਸ਼ਮੁਖ, BG ਦੇਸ਼ਮੁਖ, ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸੈਕਟਰੀ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਅੰਡਰ ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ, ਮੈਂ ਸੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਸੈਕਟਰੀ। ਤੇ ਜਦ ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਗਈ, VP ਸਿੰਘ ਆ ਗਏ ਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸੋਚਾ ਕਿ ਦੇਖੋ ਨया ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਇਆ, ਵੀ ਵਿਲ ਆਲਸੋ ਬੀ ਮੂਵਡ ਆਊਟ ਐਂਡ ਗੈਟ ਸਮ ਅਦਰ ਜੌਬ ਜੀ। ਬਟ VP ਸਿੰਘ ਡਿਸਾਈਡਡ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਆਈ ਨੋ ਯੂ ਫੈਲੋਜ਼, ਯੂ ਸਟੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਸੋ ਮੈਂ BG ਦੇਸ਼ਮੁਖ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਵੀ वर सिटिंग आउटसाइड प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस, तो मैं क्या, देशमुख साहब, डोंट यू थिंक इट्स ऑड कि प्राइम मिनिस्टर चेंज हो गया एंड वी आर स्टिल हियर? सो ही सेड, यू नो मोंटेक, दिल्ली ऐसा शहर है जहाँ कप बदलते हैं लेकिन चमचे नहीं बदलते। So you know, for the senior most civil servant to describe himself as a chamcha, I thought was rather charming. But anyway, VP Singh went to Malaysia. Kuala Lumpur, dono asi Kuala Lumpur ਵਿੱਚ ਸੀ, ਤੇ suddenly VP Singh looking out of his window, he said, you know, I came here in 1973 as Deputy Minister of Commerce. अच्छा जी। एंड कितना इन्होंने चेंज कर दिया, कुआलालंपुर तो बिल्कुल मॉडर्न बन गया। जी जी। तो मैंने कहा कि साहब भी बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, क्योंकि मैं भी 1973 में, उस वक्त मैं वर्ल्ड बैंक में था जी, तो मैं वर्ल्ड बैंक के काम पे यहाँ आया था, और बड़ी प्रोविंशियल जगह थी, और देखो इट्स रियली चेंज। सो VP सिंह ने कहा कि भाई व्हाई डू यू थिंक दिस हैपेंड? सो मैं उन्होंने किया कि इट हैज़ हैपेंड बिकॉज दे आर डूइंग रिफॉर्म्स and we are not doing reforms. So he said, you write me a note. What is it you think we should do? And there is mention here of what's called the M document. Okay. That is the note that I did for VP Singh, because we had been working on it for Rajiv Gandhi in case he came back. Of course, he lost the election. He didn't come back. But I pulled that out, revised it, and it was a note which said that, look, times have changed and India's policies must change. Ji. So that document was given to VP Singh. He didn't say he agreed with it, but he sent it to the cabinet secretary and said, "Bhai, tum isko discuss karo with other secretaries." Ji. So log got a sense ke, I mean, obviously, agar wo keh rahe hain discuss karo, Prime Minister keh rahe hain to fir kuch to hoega is which, I mean, he's not sending it, but he is not saying I agree or anything. You tell me. जी. And we had a very, very good discussion. of note leak भी हो गया, okay? Note leak हो गया तो press which भी आया. Every newspaper carried extracts. Then people commented. तो एक गल clear हो गई कि while some people opposed it, many people supported it. अच्छा जी. So you know, I was very pleased. Not everybody supported it, but quite a lot of people supported it. So these ideas, it's not as if we were pushing these ideas and nobody else knew, but putting these ideas out and having a discussion, free discussion, before you have made up your mind, encourages other people to express a view.
ਜੀ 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 So that I thought was to me, a very rewarding experience. ਜੀ And ਜੀ then within a few months, the new government, actually Dr. Manmohan Singh also read the note. ਅੱਛਾ And he ਜੀ had told me, I agree with this. Then he became finance minister. So, of course, then we had a big change. And he, at various stages, has said that some of what was done was influenced by this note. But of course, he had said the same thing himself, even before he became finance minister. So, you know, this, amongst knowledgeable people, there was an understanding that we must change. ਜੀ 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 And that is important. ਸੋ ਆ ਜਿਹੜਾ M ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਹੈ M I'm just curious to know M stands for Montek Singh or M stands for something else? No, M stands for Montek. Actually, what happened is that I wrote the note. It went from the Prime Minister's office. These notes never have an individual's name. Okay. So it just went to Cabinet Secretariat. Okay. It was circulated. Now it was known that I was the senior most economist in the Prime Minister's office. So everybody said, "Bhai Montek, तूने लिखा होगा." मैंने कहा नहीं, देखो, it is from the Prime Minister's Secretariat. I never claimed. So one of the journalists, Ashok Desai, who actually was a good friend of Manmohan Singh also. ਅੱਛਾ ਜੀ He said, "Bhai, this is a note. Everybody knows that Montek has done it. Lekin he is not claiming authorship. Let us call it the M document." ਅੱਛਾ ਜੀ ਉਹ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਨਾਮ M ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਪੈ ਗਿਆ And then he also added, he said, it's quite good. He said, government should leak papers more often. Very often they are not bad. You know, so that kind of thing. ਠੀਕ So, I mean, the idea being that, you know, at that time, people saw the value of papers which raise issues without necessarily saying we have made up our mind. ਜੀ I mean, it threw it open for discussion. ਜੀ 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 ਸੋ ਮੋਟੇਕ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਲਈ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹ 'ਚ ਸਟੋਰੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਮਲੇਸ਼ੀਆ ਕੁਆਲਾਲੰਪੁਰ ਗਏ ਸੀ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਜੋ ਬਦਲਾਅ ਦੇਖਿਆ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਗਰੋਥ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਅਸੀਂ ਕਾਫੀ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕੀਤਾ ਵੀ ਬੇਸਿਕ ਰੀਜ਼ਨ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਲੋਕ ਰਿਫੋਰਮ ਕਰਕੇ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਰਹੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਪੁਰਾਣੀ ਪੋਲਿਸੀ ਨੂੰ ਪਕੜ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਫਿਰ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਗਰੋਥ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਸੋ ਬਦਲਾਵ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਚੇਂਜ ਇਜ਼ ਦਾ ਓਨਲੀ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਥਿੰਗ ਇਨ ਲਾਈਫ ਸੋ ਆਪਾਂ ਇਸ 'ਤੇ ਹੋਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਲੈ ਕੇ ਪੜ੍ਹੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਅਗਲਾ ਪੋਡਕਾਸਟ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗਾ ਮੋਟੇਕ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨਾਲ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਬਾਰੇ ਸਾਂਝ ਪਾਉਣ ਲਈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ